Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа анаплакы агәаҭара далагеит аалыҵ аҵәахырҭа ҭыԥ аҟынтәи, уи азҵаарақәагьы изцәырнагеит. Ари азавод ахаҭа ара аҵәыҟьа ацха иаарго, абра иҳадаҳкылоит аԥхьа. Ари складума? Ну, складшәа, да, аԥхьатәи апартиа ахьҳадаҳкыло, абри аус здаҳулаша аԥхьа. Шаашәымоу ацха уажәы ара? Ара 30 тонна инархыҳәҳәоит уажәы иҟоу ацха. Хранить можно ара ишыҟоу еиԥш? Или должны быть другие условия? Условия должны быть, да, другие. А тут таких условий у вас нет? Условий нет. У нас складское помещение отдельно нету. Здесь не должен мёд стоять. Здесь мёд должен зайти, обработать и выйти. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра иатәу Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара акомплекстә план ахарџьала 2010 шықәсазы ацхатә зауад аргылан. Асметатә документациақәа инарықәыршәаны уи аргылареи мругала аиқәыршәареи иртәеит 40 миллион мааҭ аԥара. 2019 шықәсазы аусура иалагеит. 2018 шықәсазы Аԥсны ақыҭанхамҩа иазунажьыз 10 миллион мааҭ рыла анхацәа рҟынтәи ацха 40 тонна рҟынӡа аархәеит, кьылак 300 мааҭ ҳәа. Аха анаҩсан уи аҭира залыршамхеит. Ҩышықәса раахыс фтоннак роуп ирҭихьоу, ацха абжьысра иаҿуп. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа игәеиҭарц инапы зқәикыз аалыҵ зҭаз аадыртит. Ари бзиоуп ҳәа иԥхьаӡома? Ари шьҭа ибзиаӡам. Ари уи кажьроуп, да? Ну, кажьра, каумыжьыр ауеит, џьара акы алухуеит, аха ус, Иалухуа иаҳҳәап. Ацха џьара, ну, иҟоуп анапитокқәа, медовуха алҵ. Абри зегь бжьысхьеит, да? Не, зегьы мамоу. Ари анхаҩцәа убысҟан 18-тәи ашықәсаан иҳадаҳкылаз иааргаз ацхоуп, афлиагақәа ирҭаҵаны абра 600, бжь флиагак рҟынӡа ацха абра аҵәыҟа. Шаҟа тонна аажәгеи ацха? 23 тонна. А, нас абри иҵуеи аажәгеижьҭеи? Ҩышықәса, ҩышықәса ҵит, ҩышықәса. Ари 500 тонн шықәсык ала иҟаҳҵоит рҳәеит, 23 тонн ҩышықәса ишәзыҟамҵаз иаҟалеи шәахьи? Азауад аиҳабы иажәақәа рыла, ацха злаархәаз ахәи зларҭиуа ахәи еиҭеиԥагаӡом. Убри иахҟьаны ацха рзымҭиуа абжьысра иаҿуп. Нас ари абжьысра иаҿуп, иагырханы иуҭир иаҳа еиӷьӡамыз, ас абжьысра иаҳа. Аписьмоқәа иахьагьы ишьҭоуп, ҩба-хԥа письмоқәа. Ахаҵгылара арымҭаӡеит, иагырханы исҭиртә азин сышәҭ ҳәа, ҩынтә-хынтә иҩны аписьмоқәа шьҭасҵахьан апремиер иҟынгьы, аминистр иҟынгьы. Аӡәгьы инапы аҵаимҩаӡеит, аӡәгьы азин симҭаӡеит. Сара нас санықәхара, нас охранникцәа, аус зуа, нас абухгалтерцәа азарплата рыҭатәан, ирысҭон смоу, ԥшь-тоннак ахә иагырханы исҭиит. Исҭиит, аминистр иасҳәеит ишысҭиуа, дақәшаҳаҭхан, 120 мааҭ исҭиит. Ашьҭахьы сҳәеит, ари сара ушьҭан аҭыӡшәа алымҵӡо сҳәан. Мамоу, иҳәеит, уи ари, иҳәеит, аԥарақәа, ну, безвозвратный ауп, рҳәеит, ишуҭаху. Ну, еилыскаауан сара ишсоуаз авба, ашьҭахьы аконтрольная палата аҟынтәи абра иаан, иангәарҭа, инырыԥхьаӡа, ну, инырыхәшьаӡа, нас амни ишысҭиз зегьы-зегьы, абри азыҳәаны акт рҩит, ишԥоуҭии ҳәа. Ацхатә зауад аиҳабы иажәақәа рыла, Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра азауад аусуразы планла иазоурыжьырц иарбан 20 миллион мааҭ аԥара. 3 миллионки 800 мааҭи, 800 нызқь мааҭи сахьӡеит, нас сара исоуит, ара иагу иабзоу аахәаны, нас ацхагьы атоннагьы абжагьы аахәаны исыргылахьан. Ашьҭахьы даҽа 10 миллионк, убри 18 шықәса азыҳәан 10 миллионк азауад иоураны иҟаз аԥарақәа, нас са исмоу арахь иҳамоуӡакәа, ацха аахәарахь ирышьҭит. Ацха шәа шәами аԥара зырҭаз, шәа шәами иаазхәоз ацха? Аиеи, ацха, Аҭынхамҩа иоур, аиеи. Шәырҭан шәа иаашәхәоит. Аиеи, аха ара иҵегь аусқәа, ацха шәа ишәтәуп. Иаасхәашаз, иагқәаз, иабзаз аусқәа иаҟаз, урҭ ҟасҵар акәын. Нас иаанхо аԥарала аахәара салагар акәын. Аха уигьы иахьала сҿыԥшааны, џьара аилацәажәарак смоукәа иаасхәаӡомызт сара. Ҳазну аамҭазы азауад аус ауртә мыругала еиқәшәоуп, изҭарҵо рымоуп. Шықәсык 900 тонна рҟынӡа аус аадырулартә аҭагылазаашьа ԥҵоуп, аха иахьазы уи аусура аангылоуп. Анаплак аиҳабы иажәақәа рыла, анхацәа рҿы 300 мааҭ ҳәа ацха анаархәалак, ҳтәыла анҭыҵ ирзыҭиуам, избанзар, Урыстәыла ирҭиуа ацха ахә акырӡа имариоуп. Ара ирыдызгало ашьушьа банк, ашьушьа иҭоу ацха, нас убри иеиуоу иаҳҳәап, убра аӡәыҟа иааихәозар, иара ҩынтә неиҵаны ахә ала иааихәоит. Усҟан агәамҵрақәа анаҟала, нас ҳацха ахьаҳго ҳамаӡам, шәҳацхраа ҳәа, нас аҳәынҭқаррахь ажәлар, нас ианнеи, убысҟаны 300-300 мааҭ ақәҵаны иаархәеит ацха. Шьушьа банк иҭаҵаны ирыдаҳгалозар, ианухәшьалакгьы убри ахә аҟынтәи иаҳҳәап, себестоимость ҳәа, нас иҭугозар, 300 ҳзаркы, иаҳзамыркы. Пару банок мы у вас унесём, ничего не возражаете? Не, я вам лучше сделаю свежими. если не возражаете. Не, не, мы как раз хотим то, что на реализацию. Да, то, что, да, на реализацию. Даур Тугәыш излеиҳәо ала, ацха аҳәаанырцәтәи аџьармыкьаҿы аҭиразы аӡыргара аҭахуп. Аиқәшаҳаҭрақәа бжьаҵатәуп, уажәазы ирҭихьоу 6 тоннак ыҟазар, ибжьысхьоу 4 тоннаки бжаки рҟынӡа инаӡоит. Иара убри ирҭихьоугьы Ԥсоутәи аҳәааҿы игылоу Duty Free адәқьан аҿы иаларҵаз ауп. Аԥснынтәи Урыстәылаҟа иргаз маҷуп. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.